Ok, un update aki nan di loke ta e situacion na Kamerlingh Onnestraat. Bo mira e personal di Elmar druk druk bezig aki bou nan ta atendiendo cu e palo di luz cu nan a ranca. Shownan esaki ta di tres biaha den un den dos menos cu dos luna cu nan ta ranca e palo di luz aki. Di tres biaha den menos cu dos luna. September pa awo, tres biaha nan ta ranca e pal di luz aki den Kamerlingh Onnestraat. Imagina bo con e situacion ta. Esaki ta e auto, 20170, chauffeur a disparce, nan no a haya chauffeur, dal masha duro mes, ranca pal di luz, airbag a bula, tur co a bula aki. E chauffeur mes a disparce. Ata imagennan di e auto, 20170, esaki ta imagennan di e auto cu 24 ora ta treciendo pa bo for di Kamerlingh Onnestraat. Y por mira tambe personal di Elmar druk druk bezig ta bezig ta drechando e sistema aki. Esaki ta di tres biaha cu nan ta cambiando e pal di luz aki, di tres biaha den un lapso di September pa wo. September pa wo esaki te. Ke men e auto, esaki ta un otro auto naturalmente, chauffeur a disparsé, nan no haya chauffeur ki bou y e investigacion ta andando, polis tey, tur hende tey, personal di 165 forenses tambe tey haciendo nan trabou y aki bo mira ta un Mazda Demio 20170.